Wakatatũ, kana ĩndĩ mũthenya waku wa Good Friday wende kũũtanĩa ũndũ vaĩlĩte. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, sĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 7, nĩvo nĩthĩa ndĩũnengelelya vilingi wa maũvoo, na ũmũnthĩ matukũnĩ 3 mwai wa 4 mwakanĩ wa 2026. Na twĩambĩlĩlya, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nũtuviwe ĩtuvi ya ngavana namba 2 kwa ũthũkũmi mũseo nthĩnĩ wa kyathĩ kĩ mwanya kya ĩkundi ya kwĩka ũkunĩkĩli ya Polytrack Africa. Ngavana Wavinya ookie namba 2 aatĩĩe ngavana wa kaũntĩ ya Kisii Simba Arati, vala ngavana wa Murang'a nake Irungu Kang'ata ũkie namba 3. Imwe sya ndongoi ila ikwatie matuvi kĩvathũkany'o itongoew'e nĩ ngavana wa Kisii Simba Arati nĩmawetie kana ve na vata atongoi kwĩyumya kũmathũkũma ene nthĩ ala mamasakũĩe. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Embakasi East Babu Owino nĩwe ũkwatie ĩtuvi ya mũyumbe ũla ũthũkũmĩte nesa vyũ. Thank you very much, Anne. It's amazing to see you. Ladies and gentlemen, good evening. Congratulations. Applause, ladies and gentlemen. Service delivery is a going concern. What is important about leadership is service. It's not about power, it's not about positions, it's not about titles. Leadership is about service. And service delivery is the true foundation of leadership. Above all, is issues of dealing with corruption, which has been the big, big problem in the country. Unless we tackle, then we deal with the country will never move. Therefore, good people, going forward, we must get our things. And this generation belongs to us. There is no angel will fall from heaven to fix our current situation. And for sure, and nothing is easy as it looks. Everything takes longer than we expect. And if anything can go wrong, it will at the worst possible moment. But when we're determined, we can make it. Bishop wa kanisa ya Katoleki Diocese ya Masakũ, Norman King'o wa Mbũa Itui, nũtongoesye Aklĩsto atĩĩi ma ndĩni ya Katoleki nthĩnĩ wa mboya sya nzĩa ya ngelany'o sya Wakatano Mũtheu. Aklĩsto aa mambĩlĩlya mboya ii mataanĩsyonĩ ma lelũ wa kuma Masakũ kũthi Kangundo na Kathianĩ, na mekwatĩw'a kũtwaĩĩsya nzĩa ĩĩ ya ngelany'o mũvaka ĩkanisanĩ ya Our Lady of Lourdes Cathedral mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti na mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ Francis Mwangangi nĩ katĩ wa atongoi ala mavikĩte mboyanĩ ĩĩ, na yu kyamba kũnengeleelya kĩla kĩendeeye. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, mboya siendee ũu ngalĩkonĩ sya Masakũ. Na ĩndĩ nĩtwĩtha tũikũetea maũvoo mbeange nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo. Tũisonga na mbee, mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwakũlya ndongoi ya DCP Rigathi Gachagua aumanwe na kĩvũthya na kũnenga andũ ma masyĩtwa me na kĩvũthya, aimwĩa kana anokie amethĩa me ũtetinĩ na kana nĩmesĩ kũthima ndeto ila meũtũmĩa. Nĩwamwatha kana ona mwakanĩ ũkĩte ũsakũaninĩ mũnene akaĩkĩĩthya nĩwesĩla kĩla wesĩlile ĩvindanĩ ya ũsakũani mũnini, nũndũ silikalĩ ĩla yĩ vo nĩyo ĩkosa ũtongoi. Kindiki nĩwakathĩĩa wĩa ũla silikalĩ ĩthũkũmĩte kauntinĩ ya Kirinyaga, ayasya kana wĩa ũsu nĩw'o ũkaneena mwakanĩ twathi ĩvindanĩ ya ũsakũani. Na uache bwana, hiyo madharau ni ulikuja naye pale Mbeere North. Unatusi watu, unaita watu sijui nini, oh, sijui Kasongo, Soprano, sijui nini. Tulikunyorosha. Tulikunyorosha asubuhi na mapema. Ni kweli, si kweli? Si uliona watu wakijipiga kifua? Oh, mimi ndio mlima. Oh, mimi ndio naitwa. Wewe ni nani? Wewe ni mtu mdogo, umetukuta kwa siasa. Umeingia siasa tukiwa hapo na ukatuacha. Na tutakaa hatutoki. There is nowhere we are going. Kwa sababu tunajua kupima maneno na kupanga kazi. Yes. Hiyo kiherehere pale, kiherehere yako pale Mbeere North. Tukafika pale tukasema, "Wa Muthende, wa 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 Muthende." Ni fire, si fire? Ni fire, si fire? Alafu kukakuwa na by-election ingine ya MCA, Evurore na Muminji, hiyo kiherehere bado iko. Tukakunyorosha. Hata next year tutakunyorosha. Acha hii madharau, tutakunyorosha. This is the winning team. Tutakunyorosha. So ukikuja Kirinyaga, heshimu Waiguru. Heshimu viongozi wote, hata wale ambaye hawakupendi, uheshimu. Mimi naheshimu hata viongozi wa Kirinyaga ambao hawanipendi. I respect them. Yes. Na kuna viongozi hapa Kirinyaga hawaniungi mkono, but I respect them. I can never badmouth them. Siwezi kuwatukana. Mtu awe senator, awe women rep, hata kama haniungi mkono, hata kama haungi Rais William Ruto mkono, mimi sina problem. Niseme nisiseme? Ni kweli si kweli? Andũ aitũ, mnataka vita ama mnataka maneno kama hii ya barabara? Si Minji Minji anatuambianga wĩra warie, wĩra warie, wĩra warie, wĩra warie. Wangapi wanasema wĩra warie, wĩra warie? President William Ruto nĩwamakũlya amũika mevetangane na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. O ĩngĩ, ayasya kana silikalĩ nĩyĩkĩĩte mĩvango myaĩlu ya kũmina ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na kũĩkĩĩthya kana ũla ũkũkwatĩkana atwaĩĩsye viasala wa kũthoosya ndawa ii nũkwosewa matambya mavyũ ma kĩmĩao aikomanw'a na mĩao ũndũ vaĩlĩte. Ĩngĩ nĩwamakũlya asyai vamwe na kanisa kũkwatana kũsisya syana iikalike ũtũmĩinĩ wa ndawa sya kũmila. Aneneie kĩĩ ũthaithinĩ ũmwe kanisanĩ wa AIPCA Othaya, kauntinĩ ya Kirinyaga. Nyinyi vijana, sisi wote kama wazazi tunafanya bidii kwa watoto wetu, na hatutaki watoto wetu wapotee kwa mambo ya madawa ya kulevya na mambo ya pombe. Viongozi wa kanisa hapa, wazazi, wanajuta, wako na matatizo na watoto wetu kwa sababu ya mambo ya madawa ya kulevya na maneno ya pombe. Na mimi nataka niwaeleze, katika taarifa yangu ya tarehe 1 mwaka huu Januari, nilisema tunaweka mpango kamili, msikuwe na wasiwasi. Haya mambo ya pombe yatakoma katika taifa letu la Kenya. Hiyo maneno ya pombe, nimeamrisha watu wa NACADA, nimeongeza watu wa Anti-Narcotics Unit. Tumekubaliana vile tutakabiliana na wale wanaleta madawa ya kulevya kuingiza taifa letu kutoka mataifa zingine, na wale wanaharibu vijana wetu kwa pombe haramu. Nawasikiza kwa makini, and I want to commit to you that we are going to deal decisively and conclusively on matters of illicit brews and drugs and narcotics. Kwa hivyo nyinyi vijana nawauliza, tunawajali kama wazazi, tunawajali kama serikali, na nyinyi pia mjiepushe na mambo ya madawa na pombe. Tutatimiza wajibu wetu na viongozi wetu wote tuungane, ndio tuokoe watoto wetu na tuokoe taifa letu la Kenya. It is our collective responsibility. We are going to lead from the front as government, but we want to ask parents, the church, society to work with us. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kũlekany'a na maũvoo asu o vanini, twose ũthyũmũo mũnini, na nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kipps.ac.ke. KIPPS Technical College, your sure path to success. Ũiiti mwaĩlu nĩ ũla ũtaetae mĩisyo mĩĩnĩ yitũ, na ithyĩ ma Nature Vital Wellness Center nĩtwĩyumĩtye kwĩkĩĩthya kana ũiiti witũ nĩwaũvikĩa vala ũĩ. Ekali ma kaunti ya Makueni, matukũ 6 ma mwei ũũ wa kana, twĩĩthĩwa vaa Wote, Rubis Petrol Station, vala tũkwatĩkanaa kĩla mũthenya. Matukũ 7, tũkeethĩwa sokonĩ wa Emali, na vala tũũvingũa sivitalĩ witũ mweũ vaa Equity Bank. Matukũ 8, tũkeethĩwa Makĩndũ vaa Savannah Hotel. Matukũ 9, tũkeethĩwa Machinery kanisanĩ wa Baptist, na matukũ 10, tũkeethĩwa Kibwezi Town vaa Kibwezi East View Hotel, na matukũ 11, tũkeethĩwa Kambu Sidamo Hotel. Ũka wĩkwatye ũiiti wa ndawa natural, kana no ũthoke kliniki kitũ kĩla kĩ vakuvĩ naku. Machakos, twĩ vaa Asante House, opposite Susu Center, Mombasa Road, twĩ Connection Plaza, first floor, Hotel Connection, Mlolongo. Matuu Town, twĩ vaa MB Plaza, second floor, ĩũlũ wa vengi wa Cooperative, na sokonĩ wa Tala, twĩ lelũnĩ wa Kiambaa Road, opposite ABC Church. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Thooa Nũa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa network syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yĩũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791*11#, na yĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794509941. Ĩsu nĩ 0794509941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. No kwĩthĩa wĩsĩlĩte mathĩnanĩ me kĩvathũkany'o ta kũthĩnw'a nĩ maimũ, woi, mathabaũ ma kĩ-mũsyĩ, kana ũkethĩwa wĩ o na makoani, maũwau makũatĩĩe, kwĩthĩwa ũimenwa nĩ andũ mana, kana kwĩthĩwa wĩa waku wĩ na mathĩna. Yu Pastor Daniel John wa kanisa wa Word of God Chapel, ũla wĩ kĩsionĩ kya 240 Katolonĩ, mũsyĩnĩ wa Masakũ, e na ũsũngĩo wa mathĩna aa monthe. Pastor Daniel John nĩwĩthĩawa na maũthaithi kĩvathũkany'o kyumwanĩ, vala Wakatatũ wĩthĩawa na ũthaithi wa ĩmwe kwa ĩmwe, Wakana akethĩwa na ũthaithi wa ũvosyo na ũthasyo, Wakyumwa kũkethĩwa na ũthaithi wa kĩokonĩ, na kwambĩĩa saa 8 ayĩthĩwa na ũthaithi wa ũvosyo na ũthasyo. O ĩngĩ, kwatĩanĩa nake Pastor Daniel John kĩla Wakana kwambĩĩa saa 1:30 kũvika saa 2 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV. Kwa ũvoo mbeange, neenany'a na Pastor Daniel John kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0718240059, kana ũmũandĩke ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla nambanĩ ya WhatsApp, ĩla nĩ 0734745909. Pastor Daniel John e na ũsũngĩo wa mathĩna maku. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 30 mwei wa katatũ Makĩndũ Sky Go Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, wa kelĩ matukũ 31 twĩ Mombasa, Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 31 twĩ Kathonzweni Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Posta. Wa katatũ ĩtukũ 1 mwei wa kana twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩ. Wa kana matukũ 2 twĩ Kĩbwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. O ĩngĩ twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 3 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 4 twĩ Kambu, ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Vaa nĩ Mũtongoi TV na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mũvĩa wa ũĩmi na ũĩthya wa indo silikalĩnĩ wa Kitui nũnengie aĩmi kwĩsĩla ikundi ngũkũ kĩeleelonĩ kya kũalyũla ndĩthya ya ngũkũ mĩsyĩnĩ ya aĩmi. Aineena minista wa ũĩmi na ũĩthya wa indo, Doctor Stephen Mbaya Kĩmwele, nũkũlilye aĩmi kũlika ikundinĩ nĩ kana kũtetheka na mĩlati ta ĩsu, vamwe na kũkwata maũvundĩsyo ma kũkitana na maũwau ma indo na mĩmea kuma kwĩ silikalĩnĩ nĩ kana kwongelanga ngethya na mosyao. Next week. Okay. Tũkũvanga kũu. Aĩmi ma Kitui mena ũtanu nũndũ nĩo tũendee na ũla mũvango witũ wa ũnenga andũ ngũkũ. Ii syĩtwa Saso Nzamba. Nzamba ii twĩnenga ikundi. Na ngũkũ ino tũnengane, nzamba syaĩle ũthi ũvandĩlĩsya ngũkũ ila syĩkw'a mũsyĩ, ithĩe twakwata ngũkũ nene na ngũkũ syĩna nyama mbingĩ na syĩ kũana mĩtũkĩ. Ila ila twĩtaa improved kienyeji. Na twĩsũva ikundi katika kila ward, tũnenge ikundi, na ikundi ii nĩ lazima syĩthĩle syĩna certificates, na ikundi ii syĩ katika cooperative na SACCOs na CDDCs ila tũseũvĩtye. Kũu twĩthuthya amũika na kĩla mũndũ alike ikundinĩ, nũndũ kũlika ikundinĩ nĩkw'o serikali ĩtetheesya ene nthĩ aĩmi. Tũsomethetye aĩmi aa ũkwona makwete ngũkũ, ũla ũndũ maĩle kũĩthya ngũkũ syoo. Na sana sana, ta yu kwa ngelekany'o, tamu ĩno ya ngavana kũkolika, ngũkũ inakusaa mũno nĩ ũwau wĩtawa Newcastle. Na ĩla tũnookie tũnalika ovisinĩ, ala twĩ ovisinĩ ũyũ kũvĩtĩla kwa waziri witũ na athũkũmi ala angĩ twĩ namo ma county, ũwau ũsu wĩtawa Newcastle nĩtũsiĩĩte nĩkwĩthĩa oi ngũkũ sya aĩmi syĩkusaa, na ethĩwa nĩ ngũkũ ya mũĩmi ĩkũkw'a, nĩkwĩthĩa no ũtanavika maovisinĩ maitũ. Kwoou nĩngumya wĩtano kwambĩa ũmũnthĩ, nũndũ nĩtanengane ngũkũ nzeo na breed nzeo ĩtonya ĩkwaana na mĩtũkĩ ya matumbĩ na ya nyama. Tafadhali mwĩkekeesye ngũkũ ikw'e. Mũradi ũno nũndethetye mũno, nĩkethĩa ĩla ngyambĩĩsya kũĩthi ngũkũ ino, ndyaĩsĩ mũno ũiiti wasyo, ũla ũndũ siendee sitonya kwĩana nesa, lakini kwĩsĩla mũradi ũno, nĩnĩthĩĩte ngũkũ syakwa siendee nesa, na siendee na kwongeleka kwĩanĩsya na kĩsomo kĩla mendee kwĩthĩa metũsomethya. Ĩkonĩ yakwa tiendee nesa, nĩkethĩa yu nĩtũendee na kũta ngũkũ, nĩtwĩta ngũkũ mbingĩ ta aĩmi, tene tũnatesa kwĩthĩa wona tũkũkũ twĩlĩ, tũkũkũ tũtatũ. Oyu nũthi wĩkĩte ta aĩmi, twĩna ngũkũ kwambĩĩsya ta 50 ngũkũ ya ana, na nũndũ wa kwĩthĩa na ngũkũ mbingĩ, now'o ũkwati ũendee na kwongeleka. Tũisonga na mbee, ataalamu ma ũiiti na ũima wa mwene nthĩ nĩmakũlya silikalĩ yĩkĩe mĩao myũmangũ ya kũsiĩĩa ũtemi wa mĩtĩ vate kĩtumi kyaĩlu, vala maumya ũkany'o kana ethĩwa mĩtuo ĩno nĩkũendeea, myuĩle ya mbua nĩtonya kũlikĩlĩĩlwa kũvikĩĩa kũalyũka na kũete yũa ĩnene. Kwĩanana na Professor Peter Kirira, ũla nĩ Deputy Vice Chancellor na ũla ũũngamĩte maũndũ ma ũtongoi, mĩvango na maũndũ ma kũalyũla apia, kũtemangwa kwa mĩtĩ kwa vanene nĩkũtumĩte kũkũnĩthya myuĩle ya mbua na kũtuma yũa yĩ nzele na kũtuma ĩndĩ lĩu mĩũndanĩ ũtonekaa vamwe na kĩw'ũ. Aikũlya Akenya methĩwe mayosa na ũito ũvandi wa mĩtĩ, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ mbua yĩendee kua isionĩ imwe sya vaa nthĩ ya Kenya nĩ kana kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. In a manner that is a little bit sustainable, yeah? When people cut down trees for purposes of charcoal, for purposes of non-renewable energy, yeah? That has consequences. One, the population of the world is increasing, resources are getting scarce, so we can't allow people just to keep chopping down trees without replacing them. Or we also cannot allow another generation to come in, and this is happening very, very fast with population growth, that even the young ones in school need to really be educated, trained, and involved, importantly, involved in some of this community work towards conservation. We've had some initiatives that have been going on about the cutting of trees. One of them is just the advocating for different universities to actually just come in. But then I think there should be tougher penalties for the people that are actually just involved in cutting trees without understanding why the trees are there, or rather, not replacing the trees that they're cutting down. Ideally, we should have, for everything that is being cut down, there should be a replacement done for them. So penalties, if we have penalties that will actually gun people down and tell them, if you destroy or if you get rid of a tree, then this is what is going to happen for you, then it's going to reduce the number of trees that are being cut down. And also, we'll just make sure people are careful rather than taking down trees. If we don't take care of our environment, if we harvest all our trees and burn charcoal, like sometimes we, you know, we intend to do, Trees are natural reservoirs of, you know, water and things like that. So when we cut all the trees, it means that we'll have very low rainfall, and therefore we'll start experiencing drought. And that we have seen over the years, those people who have done it, and when you have drought, you have, you know, famine and people dying. So we don't want to get there, and therefore that's why it is important to make sure that all of us individually, we ensure that we take this responsibility very seriously. Na mũthya nĩ kana asyai nĩmathuthw'a kwĩthwa mũsitalĩnĩ wa mbee kwoneleelya syana syoo nzĩa mbaĩlu na kwĩthĩwa vakuvĩ nasyo kũmanya yĩla syĩ na mesilya nĩ kana methĩwe maitonya kũmatetheesya. Ũu nĩ kũkwatĩanĩa na Abdul Hamud Majid, mũtongoi kuma Mwingĩ, aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya mathiko ma mwanake wa ũkũũ wa myaka 15 kĩsionĩ kya Kalisasi Mwingĩ ya Katĩ, ũla ũneyumisye thayũ kwa nzĩa ya kwĩyita syumwa ilĩ nthelu. Mũtongoi ũsu aikũlya asyai kũsisya mũno mĩendele ya syana syoo. Ndeto syake nĩikwatiwe mbau nĩ mũtavany'a Benjamin Mwendwa, ũla ũkũlilye ene nthĩ kũkwatĩanĩa na atongoi ma ndĩni ũndũ ũmwe na mũvĩa wa ũseseei kũmina syĩko sya mesilya ala matonya kũtuma mũndũ eyumya thayũ. Osea Kĩmanzi ena maũvoo. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko ma kũmumaasya mwanake wa ũkũũ wa myaka 15, na ũla weyumisye thayũ kwa nzĩa ya kwĩyita syumwa ilĩ nthelu kĩsionĩ kya Kalisasi Mwingĩ ya Katĩ, Majid nĩwakũlya asyai kũthiana mĩkalĩle ya syana na kũsyoneleelya mĩkalĩle mbaĩlu, o ũndũ ũmwe na kwitetheesya kũmina mesilya ma thayũ nĩ kana kwĩvetangĩa syĩko sya kwĩyumya thayũ. Ndeto ila syathingĩlĩlwa nĩ Faith Nathan, kivũ wa kĩvalo kĩĩ kya Kanzanzu. Na sukulu mbingĩ yu, tũsisye syana sikai mũno, tũsũvĩe syana. Waĩle kwova syana ĩkanda, kana bado kele kwĩthwa na ĩkanda vaa, ĩkakĩle mũno, ona kũi taoni kĩle kwĩtya mwanya, ona kũvika vaa taoni Kalisasi kĩle kwĩtya mwanya. Kana ti kana ka kuma ala ũkathi. Hapana, tũsũvĩe syana ũmwe. Sukulu, kwoou ona wĩ vu mũsyĩ nĩwaĩlĩte kwĩka ata? Nĩwaĩlĩte ũkua yĩitho, na vakwĩtha ve na kyaũ? Ve na mĩao. Ũkwĩsa kwĩthĩa kana ona kakwana nĩkesĩ mũsyĩ ũũ wĩkalawa ũna na ũna. Ndũkaĩye kana kĩtambalali, wĩse ĩthĩa kethĩwa nĩkenda kumaala, nĩkeka ata? Nĩkathi. Kakoka saa ila kekwĩka ata? Kekwenda. Ũsu ti mũsyĩ mũseo. Ony'a kana nzĩa ĩla kekwĩkala nayo, na kaikweka ata? Kaikavikĩĩa kũlwa. Ndeto sya aa elĩ nĩsyakwatwa mbau nĩ mũtavany'a Benjamin Mwendwa, ũla wendekethya ũũmwe na ũneenany'a katĩ wa andũ ma mũsyĩ kũmina mathĩna ma mesilya, aikũlya asyai kwĩthĩwa ũkuvĩnĩ wa syana syoo mũno. Ndeto syakwa sya ũthuthya asyai no kwĩkala na syana ũkuvĩnĩ, kwĩtaa nĩ kwondũ wa mesilya mathũku, ta mendee ndũanĩ kwĩw'a na kũtia thayũ, ĩvinda yoo ĩte ĩviku, na kũthuthya mũno andũ aima kwĩtũngĩanĩa kana maneenaa maũndũ, yĩla maũndũ makwĩsa kwĩthĩa maithũka, ũkwĩthĩa nĩmamanya mbee wa maũndũ onthe matanethĩa mathũka. Ta atongoi na ta mũthũkũmi wa Ngai, nĩ ũthuthyo kwakwa kĩla mũtongoi ekale na mwana ũkuvĩnĩ, ekale na kwĩthĩa e mũtai nthĩnĩ wa ũla ũngĩ, na onthe tũyendana wendo ũmwe wa Klĩsto. Wĩ o vo, mũtavany'a ũũ aikũlya ene nthĩ kũkwatĩanĩa na atavany'a ma ũvoo mũseo na atongoi onthe ma ndĩni na ũseseei kũmina mathĩna ala matumasya andũ kwosa matambya ma kwĩyumya thayũ. Na ĩngĩ nĩngũkũlya asyai na atongoi, andũ aa me na mĩvĩa ya ũtongoi mũnene, ĩvinda yĩla andũ makwatwa nĩ mesilya mathũku ma kwĩyumya thayũ na kwĩthĩa me na ĩvinda ĩthũku kana ya kwĩtũka, kwĩthĩa matesĩ ũndũ meĩka, makamaetae nzĩanĩ sya ũtao na kũmomba kana mekethĩe na ĩsilya ĩthũku. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma Kalisasi, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzi. Nĩ saa 7 na ndatĩka 30, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ndikwendea happy Easter holidays.